Rimchaksoa sakantikon ia Atong Ku·balwa channel-ona angni bimungan Sanjib M Sangma. Da·alni video-de ian an·ching dam nom·gipa phone-rangko bananiko bregen. Ia an·ching secondary dake jakkalna gita namamo. An·ching secondary dake jakkalna gita nama aro an·chingni ma·gipa, pagipa bakgiparangnaba bree on·na gita namamo. Ia an·ching 300 ba 400-rangni phone-kon an·ching breemingna ma·a-pana on·na gita man·a. Beben an·ching ma·gipa pagiparangde, angni ma·a-pade mamungkon ma·sipaja, uano keypad-raniko bree on·gen ine chanchiemingna an·tang nijolenga. Anga ai mangna baba mangna bree on·gen inpachi, anga 300 ba 400 dakgipako bree on·gen. Mite bisongna screen touch dangakgap dakgiparangko bree on·genchimoba bisongna jakkalna changja. Uni gimin anga ai babana breena inemina an·tangna nijolenga. Da·o uko na·songnaba joljol mesokatgenmo. 300, 400-rangni donga. Na·song tol·ana niaibo da·o ia Amazon apps-o dongane. Ia na·song joljol nikaigen. Na·a channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe aro video-ko like ka·jole donangpachina na·simang sakantikon mol·mola. Da·o joljol phone screen-o niainamo. Ua gitchak dakgipako sikdepe, kantirong dakgipako sikdepatjolbo, aro all gipako sikdepbo, aro ua like button-koba click ka·jolpachina na·simang sakantikon mol·mola. Da·o an·ching phone screen-o i·bajok. Ia, data on ka·kujaenga, data on ka·chengna. Ia, na·a Amazon application-ko open ka·bo. Ba na·a website gitaba, maiba Chrome gitaba napna man·a. Ra·gijaba. Application ra·gijaba. Anga open ka·atenga ino. Ino nike ramram mobile-ko sandiode nikchipja inode. Ia, iarang nakajok, da·siang nigiparang nakajok. Ia 3499 dakgiparang iarang. iKall-ni ne ia. Iarang. 1 GB RAM, 8 GB storage donga, means 8 GB ROM. Iano camera double on·a, light donga, front camera donga, nini changna. 1 GB, camera 5 megapixel donga, rear camera, front camera 2 megapixel donga. Battery-a 2200 mAh battery. 3000 beta. Ia, 3499, 3500 dona, 3500. 3500-rangni phone-de namaia. Aiba iPhone mai, baita model nini ne, mikkangniko. iPhone 6-ni size gita tariara, iPhone 6s-ni size gita we. Aro donga 400-rangni phone, anga da·o na·songna search ka·e mesokatgen. iKall mobile. iKall ma, okay, iKall, KLL sa. Ia 489. Ia nagarangko ra·genaba, aimangna. Ia. Aro sandigrikgrikaiba ka·ma down down dakate. Ia Nokia iming apsan size gipokde ia beta 1295-rang ia. Ia iKall-de beta 489. Ia janggil. Ia mikkang. Ia. Ia me·apa me·chikmarangna jakkalna namaia, aro an·tangnaba secondary phone dake jakkalna namgen ia. Ra·genaba unan niba roenga. Ano, nina ia 300, 500, ia screen touch-rangba iade 5000. 699, 700 donaiben. Sila maibade, phone-de. Indiba lasting-de ong·ja ma·siatenga. Damni kri. Iade 32 GB RAM dongakon. ROM dongakon, ue ROM. Bete RAM donga ire nine. 4 GB RAM, 32 GB ROM storage. Namkalaigende, 4 GB RAM donga. Ia. Camera-ba ge·gittam donga. iKall 6. iKall K6. Ia, janggil. Camera ge·gittam donga. Light donga. Ine camera baita donga ia ine. 6.26 inch IPS with water drop display, 8 megapixel rear camera, 8 megapixel donga, front-ni 5 megapixel, 4 GB RAM, 32 GB internal memory, all expandable memory up to 64. 3000 mAh battery. Namaide, 5000 bete. 600. 5700 dona bijoken donade. Dam nom·ani mobile-rang. Aro keypad-niko maiba ine chi ka·machi aro chaktan baitabarang dakbarang dongakon. Da·sia nika. Dingtang size dakbarangsakon. Da·sia nikachimde 300 baita dakbarangko. Bang·pret ia 300, 400-ni phone. Buchuma dakbarangnade nama ian, bri on·na, me·apa budepa buchuma dakbarangnade. Bisongna screen touch-ko ra·e on·e namgni dongja, bisongde kal·nakna changja. Hello ine man·jokode maira. Ian, iarang sandie na·song brena gita man·gen. Ian dam nom·a phone. Ia, bang·a ino 3000, 4000-ni phone-ara ia gimikan, ia nakatgipa gimikan. Ia. Ia 3900, 70 dakgipako niate nisangna. Janggil silja de. Fingerprint-ba donga de. Reno F2 4G Gold support phone, 5 inch touching display. 2 GB RAM sa·an. Homtom. Ia. Silja de, Homtom pade. Homtom. 3 GB RAM. Phone back 32 GB internet storage. 3 years warranty ne. Ia na·song dam nom·aniko basee ra·na skangode ian dake dam nom·ani donga. Flipkart-rangba dongenkon, nija. Flipkart-rangko ra·ba ra·rongja, Flipkart-rang. Basakobarang ra·enga, Flipkart-nikoba. Andake habi jabi dakarangko. Delivery ong·na ru·uta ine ra·brija, Flipkart-nikora. Ian ong·aijok, da·alni video de, na·sima sakantiko mitelbea video-ko nianina. Re·bagni video-ko nisoskana. Changsate nang·o mol·mola channel-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe video-ko like ka·jole donangpachina na·simang sakantikon mol·mola. Bye bye. Re·bagani video-ko nisoskana ma.